La tos, un reflejo natural del cuerpo, se clasifica en dos tipos principales, seca y con flema. La tos seca, sin producción de mucosidad, suele ser irritante y persistente, causada por factores como alergias, irritantes ambientales o infecciones virales leves. La tos con flema, por otro lado, produce mucosidad o flema, indicando una posible infección respiratoria como bronquitis o neumonía. Identificar el tipo de tos es crucial para un tratamiento adecuado. La tos seca se alivia con remedios como miel, hidratación y supresores de la tos. La tos con flema requiere expectorantes para facilitar la expulsión de la mucosidad, junto con hidratación, en casos de infección bacteriana, antibióticos. Si la tos persiste o se acompaña de otros síntomas como fiebre o dificultad para respirar, se debe buscar atención médica. Un profesional de la salud podrá determinar la causa subyacente y recomendarte el tratamiento adecuado.